Swastiastu. Asik. Yeay, yeay, yeay. Hidup happy, mati di séntril. Ulian mamitra, ngemasin bangké. Asik. Salamin malu, salam kiri bangké. Sing nak bangké, wéh. Hidup happy, sing ngitung bangké. Né penting bagia. Ngajak lua-lua. Dah. Salamin malu, salam kecup mitrané. Asik. Ngalih demen. Ngalih, ngalih demen. Ngalih demen di pisaga. Di pisaga. Ngalih liang. Ngalih liang. Ngalih liang jak mitrané. Ngalih sebet. Ngalih, ngalih sebet. Ngalih sebet di ketara. Asik, asik. Ulian ketara. Ngalih gaé ngajak kita. Ini jelék sebangka. Ci mula suléh-suléh, kan, ci. Kan, Jang? Di hadapan ibu-ibu yang berwawasan tinggi intelektual, ci nyatuang mitra, mitro, mitra, mitro menghancurkan keluarga. Ah, sing dadi ya? Sing dadi. Apa karena? Sing dadi menghancurkan keluarga atau jani nak raga harus semangat ci ni jadi boyo-boyo jemak ci gaé ya. Semangat. Anu dadi to mitra? Mitra kerja. Kerja. Semakin banyak kita punya mitra kerja, relasi akan semakin banyak. Nah. To naé no. Sanggra ring Ibu di Bunda dumun nggih. Swastiastu Ibu Gubernur. Ibu Bupati. Para ulama sami. Para ulama. Aji Raka. Sareng sami. Aji Raka. Tiang nak lek sebenarnya magending. Engkén? Aji Raka sidan dini to. Nah, kalau nak kampung to. Kampung, oh? Ya, ibu nak duweg masih magending, Bunda. Hah? Duweg masih magending. Ngudiang ibu é duweg? Coba. Engkén to? Sing kaéran epuk ibu-ibu PKK. Engkén masalah? Bersinar. Bersinar, oh. Sing cara dadong ci jumah. Engkén dadong kak jumah? Yén sing inget-inget basang begitu nganti polone to. Melajah cekah gitu, engkén prajani ganti dadongé, ganti dadong, engkén maksudné? Sing nyak semangat. Men? Bes kéto boy, PKK jumah menggerakkan lansia, menggerakkan imunisasi gitu. Benar. Ngudiang dadong ci sing tanya milu. Kalau ibi makangen ci. Engkén betné? Kak, Kak, cang kal menghibur diri nah, Kak, kata ya. Au. Kal ngudiang jani kaketang. Cang kal yoga, kata ya. I dadong milu yoga. Yoga ketawa. Sing lagi gigi yoga ketawa masih. Kedék iya bo paling slow dingeh kak lén jumah. Engkén kedékné? Nak kedék kak, kak dadong ci lén kedékné. Engkén? Apa, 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 apa. Tadi cara guang layangan. Sing misi gigi to. Ke jumah ngamul ci. Apa tagih hébé? Dadong ci ke jumah amras-amres jadi kak kata yo. Cang suud yoga kata yo. Boy. Jangan nak begitu yang kakek. Awé. Kal rayu dadong ci. Do suud yoga. Sing ta sing nyak yoga kata yo. Kedidian cang makaman sarung kata yo. Makaman sarung yoga. Nagih celana. Celana apa? Lojing. I dadong matano lojing. Ané ngepres to. Engkén potongané? Ulian padalem dadong kal beliang tano lojing das nesek ke peken. Engkén potongané? Coba saluk dong, kakado konden dong pesu pang sing bikin malu ah kaketang. Awé. Saluk adep kak nang ci. Au. Kadén ka seksi polot. Engkén adéné? Cara kodong ngetlun pané. Engkén? Ngeleper. Nggak selera gue loh. Awé. Prajani sing selera. Ada anak kak masih ngelah nyén yo. Bener. Pidan geno bajang aktif PKK kak. Aktif ya? Aktif. Engkén, engkén? Ngudiang yo bareng. Peh, patuh cara koran cang. Bersinergi yo dengan masyarakat tuh. Dadong. Au. Cik, cik, cik. Kuran cang paling aktif di PKK. Aktif kuran ci, baru ibi ngamul kuran ci. Kuran cangé paling aktif, paling tuyuh. Engkén to? Ada juru arah. Oh, iya. Pengarah kuran. Pengarah sangkep iyo, pengarah kerja bakti iyo. Oke, to. Engkén kuran cangé? Ibi tepuk cang di Tegal kuran ci nyuun sang. Nyuun sang. Engkén? Ya arisan. Lek aris ke Tegal-Tegal. Ngalih umah klian ngentasin Tegal. Jangan melecehkan istri saya. Sing mau baju kuran ci. Telu nganggo anduk. Engkén to? Di bawang nesek, di basang ne ben dua. Sing anu to. Apa to? Agak muluk-muluk gitu loh. Oké to. Makangkuran ci. Kéngkén betné? Kak, Kak, kata ya. Duang asa tiban bo cang makuren jak dahono apa cang sing taén beliang, kata kuren. Nyén ngomong kéto? Istrimu lah. Dan melayu mulut hoak nah. Nak mula seken kéto. Kak sing nawang kéngkén hidup cang ajak somah jumah. Kéngkén kuren ci? 60% gaji saya, saya kasih dia untuk khusus biaya ke salon. Woi, gebuh bungut ci. Iya. 60% gaji. Istri itu bagaikan primadani yang menyinari kehidupan bahtera rumah tangga kita. Oké to. Kawinang jumah gén cang ya meja rias khusus. Kéngkén? 1 meter ke belakang. 1 meter ke belakang. Ke samping 5 meter. Mah. 1 meter. Oh. 5 meter. 5 meter. Cara meja pingpong kan. Yén nyidang pang ngeliling di meja rias itu. Kuren ci. Sekali olesan bedak pupur, ngeliling pang telu. Ngowat, ngowat, ngowat. Sekali olesan lipstik, ngeliling pang telu. Kéngkén? Ngowat, ngowat, ngowat. Kayak ngisit tuh misi lipstik. Kuren ci. Kéto, Cang. Apa kéto, apa kéto? 1 meter di sisi. Di samping. Segala macam alat kecantikan. Apa to? Hand body lotion, Citra White, krim malam, krim malam, krim siang, oh, sandikala Kajeng Kliwon bakat. Lék-lék krim isi sandikala. Kebanyakan krim kuren cang. Oh, apa kéto, apa kéto? Hah? Apa kéto? Idatné putih, putih, bongné putih, putih, pipinné pelung. Pelung. Cara zebra cross jenengné. Kuren ci. 1 meter di sisi to. Di samping né. 3 meter di samping. Apa to? Segala aktivitas sehari-hari. Apa to? Pandan arum. Oh. Ceper. Ceper. Tebu wané to. Betul. Tumpeng ané katos-katos. Di bucu mati. Apa? Pantingan madugdug. Uli semeng kanti ka sanja sing telah-telah bana nyemak gaé. Itulah kehebatan seorang wanita. Seribu tangan lebih hebat daripada laki-laki. Wah, kadang Sing. Né bengong cang ci mejang kuren ci cara rasmén. Tawang ci tetandingan rasmén. Kéngkén? Magenep misi nang saur misi dik kacang misi dik. Yén alat kecantikan spesial kecantikan. Benar. Yén panting itu di WC kejang pang sing mapunduh ngajak kecantikan né. Ini kurang dibina dia dengan pola-pola pendidikan, wawasan yang cerdas. Kan kéto. Duh, cing maju-maju orang dibina wanita tuh nak wanita. Ibu Pertiwi ci dija ci ngoyong né. Hah? Ibu Pertiwi di mana kamu di ini mau satmaka ibu né. Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi né. Au. Dingeh ci satwa dugasé malu. Kéngkén? Kéngkén pidan hancur, anu né wug dagih gumi jagaté. Au. Pedih to. Kéngkén to? Ketika anaknya, kurennya Siwa sira adané. Nyén, Parwati. Parwati dilecehkan, marahlah menjadi Durga. Wih. Semua dewa tidak bisa menghentikan kemarahannya. Wih. Kayang Betara Siwa sing ngidang. Sing ngidang. Sing ngidang yén suba nak luh maan pedih to jah, aduh, jah nyén sing ngidang mapas. Wih. Apa né ngidang mapas? Apa ngidang mapas? Akhirnya itulah Dewa Siwa menjelma menjadi seorang bayi. Bayi. Ketika seorang ibu mendengar rintihan tangisan bayi, marolah drop, maro sadar. Artiné tawang ci. Kéngkén to? Yén nak luh to apa anggo ngelawan? Apa? Kejujuran dan tulus ikhlas. Kasih sayang bén besik. To nak anggo ngelawan. Nak cenik to jujur satmaka dewa. Mawinan Parwati ngidang luluh. Oh. Sing cara C. Kéngkén? Terus ci nyatuang wanita. Lelaki sukses di baliknya ada wanita yang hebat, ci terus nyatuang kéto gén. Intinya to. Intinya to, to. Inti sari kehebatan wanita. Benar. Kadang liu ada satwa. Kéngkén? Mahabharata. Kéngkén to? Dewi Drupadi, Drupadi dilecehkan, hancur. Ulian? Astina hancur, ulian melecehkan wanita. Oh. Kalah satu to, Bin. Yé. Ding, ding, cik, ding, cik, ding, cik, ding, ding, cik, ding, cik, ding, cik, ding. Ramayana. Ramayana. Ketika Dewi Sita diculik, Au. Alengka hancur. Au. Oh, Rawana mati. Au. Dasamuka Inan Sakti mati. Oi. Ulian nyén to? Nyén to? Nak luh. Niwatak waca sakti mandraguna jagat tiga kasor. Mati di ujung panah, di ujung panah Arjuna. Ulian Supraba dilecehkan. Suna upasuna. Au. Miak ngajak nyamané matugal ento miak masiat mamati-matian. Au. Ulian nyén to? Ulian nyén to? Ngarangan dedadi Ni Luh Tama. Nak luh penyebab deh. Cai maro ibi kuren ci duang lusin ngencak piring. Apa masalahné? Ci terus WA ajak cewek kafe. Nyén penyebabné to? Nyén to? Nak luh. Terus ci ngadang salah sambung, salah sambung, salah sambung. Kabit cai kedék kan terus. Timan SMA pidan. Oke, tuh. Kéné nak jani, sebelum kita melanjut, satu lagu, aduh. Oke. Ampura Bunda sareng Aji, tiang kembang gending nggih, biar pales nggih, tiang kéngkén. Semita Bali. Semita Bali. Iraga lagu Michael Jackson sebenarnya nih. Michael Jackson. Wow. Oh, kéngkén tuh. Tadi yang lagu Bali. Lagu Bali. Harus bahasa Bali, kéngkén, Ci. Semita ané manis pinaka cirin wang Bali, ngajegang guguhang rasa punika. Yén mula, mula saja ngajegang jagat Baliné, ngiring kucang Om Swastiastu. Matingkah ané manis pinaka cirin wang Bali, ngajegang guguhang rasa punika. Yén mula, mula saja ngajegang jagat Baliné, ngiring kukuhang seni budaya. Asik. Gumi Bali sampun kelokang, dini ditu makejang alih Bali. Yén mula, mula saja ngajegang jagat Baliné, ngiring margiang Sad Kerthi Loka Bali. Ngiring margiang Sad Kerthi Loka Bali. Oyong Dén. Engkén. Ci makidung cang inget, ye. Salah satu program dari 10 pokok PKK itu kan harus berbahasa Bali. Benar. Ngajegang seni dan budaya Bali. Au. Mencintai produk lokal. Benar. Ci cara nak makidung, cara ci paling bisa makidung. Uli pekak cang duweg makidung. Di antara macepat, makekawin kidung né paling irit. Adi ya? Yé, Ida Ratu saking luur. Au. Kanti ked di luur 3 jam nyidang magending to. Gus Galung nah. Oh, ci ngayah? Sambil cang ngayah di Pura Dalem. Engkén to. Cang makidung. Engkén. I, baru i nah. Baru i to. Ida. Baru i. 30 menit. Baru i to. Au. Bukan to. Saking bur. Apa makebur? Sari di Surya. Kuda. 50 tali. Bukan to, bukan. Halo, jang. Ija apa, Ci? Duén Betara sing dadi lamit. Yé, mula kéto. Lowo, ber. Apa makeber? Sari di ajeng pemangku 100 tali. Ija apa, Ci? Wah. Iya, ija apa, Ci? Kenapa? Yé. Mara 50 atur, Ci, 100 celep, Ci. Konsep bakti, kéngkén. Konsep bakti, ya? Ada aturan, ada tunas, kéngkén. Gitu. Kéngkén. Timpalé. Nak waktu bedik nih. Oh. Pang semangat. Benar. Kita harus dukung selalu program ibu-ibu PKK. Kucit. Kucit, iya, yo, jak menghibur. Asep. Ayo, Cit. Oh. Ayo, tarik, tarik. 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 Ayo, selamat pagi. Om Swastiastu, Ida Dané sami, sapenaten tiang tan kadi-kadi. Ngaturang ayah tur sosialisasi. Dék, yang nganggo kéné né. Makané agak terganggu, Dék, mara suara tuh. Sing dadi kéto, penting ini prokes. Apa jak prokes? Prokes. Nah, makanya kan mara ngorang agak terganggu. Jadi kan penékin cang pang bener agak nganggo kéto. Ya kan mula demen ling pidan menék tuun. Kan maksudnya tuh. Jeneng nih. Tapi kan berbahagia. Nyak cara gending cang mara. Bibihnya cara mélem, depok cang kemel, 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 kemel. Bu, tiang kan nak sampun prokes niki nggih, agak tuun tiang kedék nggih, pang jelas. Kan ibu mau vaksin? Ya suba lah. Harus mau vaksin. Dua kali cang mau vaksin, vaksin satu, vaksin dua, sudah kan mengikuti peraturan pemerintah. Sudah lengkap, iraga sebagai masyarakat Bali harus taat pada aturan. Yén mevaksin, ya mevaksin. Cang éran né kurenan ci. Apa? Kadén cang kal semenjak mevaksin munyiné nyak nyenik ternyata ngedén ci. Bah, yén kéné-kéné sing taén kena virus. Adi yo. Petani tok, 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 tok. Coronané melaib. Sing corona gén melaib. Apa? Penunggu karangé jumah ilang. Ulian apa tuh? Bunguté ya. Jeneng né. Sing dadi kéto, nang angkat apa vaksin? Yé, Kak Bo, jani kan liu nak ngorang. Harus sing bani mau vaksin, sing bani vaksin. Do raga ngorang sing bani, raga jani menghadap dengan yang berwenang. Ke dokter. Konsultasi, raga ngajak dokter. Nah, dokter né bang adan sing raga masyarakat né duweg. Pemerintah kéngkén kadén ibu. Ya. Tidak ada pemerintah yang ingin menjerumuskan warganya. Tidak ada. Iya. Semua pemerintah ingin masyarakatnya tentram, aman, sejahtera. Pang nyidang ngalih gaé. Iya, otomatis pemerintah itu bertanggung jawab terhadap masyarakat. Benar. Begitu pula masyarakat harus turut, harus ikut himbauan apapun itu. Sing itu pang nyak luwung guminé. Awinan cang taat kén pemerintah. Mau vaksin suba. Setiap hari makan piksin suba, cang. Oh, piksin. Apa? Artiné yén suba li ajak Kak Totono, apa dané Toton mau vaksin, artiné suba mengikuti peraturan presiden Totono, nomor 14 tuh. Apa tuh? Tahun 2021. Wih. Oh, harus ikut vaksin, apa tawang Kak Totono? Apa tawang peraturan presiden nomor kuda? 14. Nomor 14 né ngapalé uling I Telun. Kati puun, bé pindangé puun. Uling Telun, jangan li mengatakan cang uling Telun ngapalin. Mara tuni, Bang. Ih, jeneng né tidak. Ketika, apa, informasi itu baru tadi pagi diapalin, cang bulan tong dina apa di ipian bang makalah. Sesing sombong. Da mengorangnya nak mau aluh Totono, apa lebihan munyi cara Kak mara ngorang Totono, cang mara mevaksin malah semakin tinggi munyin cang. Yeh, itu apa luwung nih, Mang? Menjadi seorang wanita, kita itu harus kuat. Oh. Jangan menyalahkan seorang wanita itu banyak bicara, nawang li. Lebih baik li tuh ngelah kurenan tuh né liu munyiné daripada né sing mau pesu munyi gitu loh. Aduh, aduh. Ah, nyai liu munyi. Nyai biasa munyi cang, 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 ané sing kuat, stres, imun turun, not. Jangan bilang imun tubuh li turun. Coba li bayangkan ketika li gelem bukan nénén, apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Kan ya gelem. Memang. Ketika ya gelem. Gitu. Ketika ya gelem, aduh, cang mara mecelep kan besegar. Nah, memang, memang saya akui. Kan. Pada waktu cang tuh panas tinggi, kira-kira 250 derajat. Oh, bangkau dah sih. Yén kéto sakit, kita pada sakit gé. Apa? Geboh ki. Cai geboh, nah dingehang kan. Nah, nah. Sampai ketika cang panas tinggi, wih, kéné cang. Makan cang sing enak, kéné sinduké kéné, ah, matané kena. Ulian panas. Langsung yuk teko. Kéné. Uling kamar. Oh. Langsung segar, Ci. Langsung sehat. Tapi cang selalu bangga dengan suaminya. Engkén. Biar munyinya ngerepet gitu, tapi yo selalu tabah mendampinginya. Iya, iya. Awak tabah, tabah. Kéngkén. Nyén tabah. Ci, bo. Cang tertekan, non. Ulian kéné bocang berat. Weh. Bersyukur sebenarnya, nawang. Apa? Dajan umah cang. Engkén. Bedik-bedik metod temu munyi liu nak kangen jak yo. Engkén tuh. Metod ngajang malu gitu. Oh. Metod luwung nih. Oh, ada mang titisan. Oh. Metod minta malu. Oh. Jadi kita deh. Stroke. Cai. Stroke orang tuh. Kadang cang polos, kurenan ci stroke. Sebenarnya ya, li tuh sebenarnya harus bersyukur ngelah kurenan cara cang, nawang li. Cang suba bersyukur. Setiap perempatan bersyukur, betén jembatan bersyukur, betén tiing bersyukur, maan kurenan cara nyai. Ci ditu bersyukur, ci. Pan dija. Cang sing sombong nah. Sebelum cang ajak ia nah, Kak, nah. Sebelum cang makurenan tuh, cang kan adalah anak muda yang kreatif. Wih. Ih, cang milu pidan Karang Taruna, apa kadén dia? Wih. Sing Karang Taruna nih. Apa? Karangan bunga nih. Karangan bunga. Eh, pidan to orin mana, Kak, nah. Kéné sejarah cang ketemu ngajak ia nah, Kak. Jak Sep nih. Ah, jak ia, bé. Ya, berang yén sing ulian kejadian to, sing mungkin sing né kurenan cang, ah. Wih. Iya, nak ngalih-ngalih cang. Kén, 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 kén. Bukan pidan to ya, cang kan nak milu Karang Taruna ya. Benar. Itu langsung mengadakan kegiatan to, nah, ke alas, ke hutan yang sangat angker luar biasa. Oh, Karang Tarunanya tuh? Ah, oh, Karang Taruna cang tuh 3 hari 2 malam. Wih. Oh, coba bayangin tuh, di hari pertama mengelilingi hutan nih angker tuh. Hah? Oh, biasa, cang. Begitu? Di hari kedua kan nak bangun semang-semang tuh. Ah. Ini di hari kedua nih. Iya kan? Tengai cang bangun. Benar, benar. Kepadidi cang di alas, apa cang? Aduh, kéngkén ini tadi ija timpal-timpal. Yéh, sing ada masaut. Wéh, sing ada masaut. Bersabdalah cang di sana. Oh, wah. Bersabda, nyai cara Betara, kan, nyai? Bersabda cang itu berpuisi apa cara ibu tuh, cara ibu tuh. Berpuisilah cang itu, kéngkén, nah, kéngkén. Kéné cang. Ya Tuhan. Kéto bergetar cang. Ngebak ada anu mungut gitu. Sambil ngeling. Eh, bingung Tuhan kéné. Apa ya nih mapetoh? Sambil ngeling siksik keluar di alas apa didi tuh. Hah? Hah? Ya Tuhan, tolonglah hamba Tuhan. Wih, tadi cara atma kesiksa ini tadi. Eh, pakai itu langsung kéné, Tuhan. Sira ja sané ngidang nulungin tiang dini. Hah? Yén anak luh, kal anggén titiang nyaman titiang. Sawitran. Yén anak muani, kal anggén titiang kuren titiang. Wih. Sambil cang ngeling, Kak. Begitu, begitu. Begitu yén éngkén uli dija krosok, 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 gitu. Dari kejauhan. Hah? Ini apa nih, nah? Gitu, cang. Ah. Gitu tinggal-tinggal, asané jelema, asan lo, amu es jelema. Megang, majalan. Megang, megang. Megang. Sing. Ai, megang. Anak nu krasak-krisik, tengok kan kena. Ah. Tengok kena, kéné cang, kéné cang. Eh, jelema ya néné nah. Aduh, asané sing deh néné. Mak, mak, ngen, mak, mak, ngen, mak, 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 aduh, Kak. Éngkén. Sambil cang magending pas totona. Éngkén nih. Mai, mai. Ya, mak, mak, ya, mak, mak, sret. Aduh, buron néné. Aduh, udah mak, mak, buron. Ya, apa nengok? Ya, gitu. Ayo, Nén. Nyén orang ngi buron. Nih, nih, nih. Ci, ci, sabar, Ci Ron, sabar, Ci Ron. Apa buron, buron? Masih jangkutin nyai, masih. Eh, kadén nyai gén kéto. Cang masih kéto di alasé. Éngkén, Ci. Oh, pada waktu cang tidur di rumah, nyempeno. Abeh, ngimpi, Ci. Nyempeno. Eh, aduh, wahyu ring Ida Betara, tret. Oh, oh. Ning, ning. Abeh. Anak bagus buka i déwa. Wih. Kemo nyancening ke tengahing wana, oh, wana kertih. Begitu. Wih, langsung cang kemo. Oke. Wih, yén dot cening nyanan ngelah kurenan. Oh. Ditu alih ada ané madan kidang mas. Wih, cara Ramayana, Ci. Mun nak kemoning bangun, cang. Bangun. Wih, paling cang alih panah. Paling. Dija aduh panah. Terpaksa nyemak linggis. Linggis ngawang langsung ke alasé. Ah. Mun neked ditu, apa nih, aduh, petogék adi. Petogék. Wah, wah, kena nyebak. Tahu-tahu? Apa? Tahu-tahu, ih, tepuk cang uling joh. Ah. Wih, kidang nih. Kidang. Kidang. Begitu. Langsung cang panah. Cer. Kena? Kena bungutné. Bungut. Né, né pidan bungutné nak kéné. Tembus ban anu panah tuh. Wih, kaing-kaing ya. Kuék, kuék, kuék. Makané cang operasi tes. Operasi nelahang biaya 2 miliar. Wah. Makané nyak ya kéné. Weh. Tenang né. Des adén, des adén cara kéto, Totona. Beda aja pengalaman cang. Cerita kéto. Cang sing ada sing kéto. Nak mula ulian cang orang toton, cang kan satya wacana. Oh. Setia pada perkataan, cang. Benar, oh, ya kéné, ya nané, ya kurenan cang. Ya, ajak cang mulih, pi kéngkén mara ya ngajak, mara ngajak ya mulih, kéngkén kadén liu nyaman-nyaman tong nyang mémé bapan cang. Kéngkén, ya? Aduh, tut. Aduh, teka uli alas. Mémé kan suba ngorang, moné liu ngelah kuluk, biin ngaba kuluk. Nyai, kaya mémé nang orang kuluk. Eh, eh, Mén, nyén orang kuluk? Iya. Sabar, Ciluk, sabar. Terus kabar sabar. Makané cang begitu nyetik méméné. Makané cang orang mémé, Mé, Mé sing dadi ngomong kéto, Mé. Hidup ini adalah rwa bhinéda. Rwa bhinéda. Ada né luung, ada né jelék. Ada Rama Déwa, ada Déwi Sita. Nah. Ah, ada boboho, ada Scooby-Doo. Mik litu mati, to luung nang ngisiang mik nawang. To cang ngisiang mik gén sing bisa. Mula ya mati. Cit. Do jadi menyampaikan ngot jelék kurenan dini kéngkén. Kamu harusnya berbangga lo punya. Berbangga, mestinya kamu berbangga ngelah kurenan kéné kreatif. Apa ben di masan pandemi ini? Iraga sing dadi menyerah. Harus kreatif berjuang demi keluarga raga. Betul. Sing dadi raga terus apa ada nunjuk, nunas sembako gén aja pemerintah, kasihan pemerintah. Saja. Jadi kita harus kreatif untuk membantu pemerintah. Yén ngelah lebihan, iraga membantu tetangga. Tetangga. Ini yang sangat luar biasa. Betul. Kerjasama ini loh. Ya. Patuh cara acarané jani nénén kan menyapa dan berbagi kunjungan kerja. Oh, nawang li PKK, PKK apa? Oh, PKK. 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 Persatuan Kebut-kebut. Ah, yén cara jumah lén. Apa? PKK, Persatuan Kamen Kebaya. Hah? Sing kéto. Apa to? PKK, Pemberdayaan Kesejahteraan Keluarga. Keluarga. Nah, nih. Nah, suba berlandaskan hukum, nénén nawang li, nawang li tata, nah, presiden suba mengakui, Menteri Dalam Negeri suba, dan juga Rakernas nawang li, apa. Makanya PKK tuh sangat luar biasa, cang maan pengalaman nganter PKK. Wih. Wih, PKK jani kreatif-kreatif. Saja. Megambel PKK. Benar. Wanita. Wih, pokoknya apa-apa PKK. PKK. Bapakné pules jumah. Oh. Makanya waktuné, waktu odalan di Gunung Semeru. Lumajang. Waktu cang nu nyupir, Oh. dadi supir bis, Oh. cang nganter PKK. Oh, rombongan wanita tuh. Rombongan wanita ke Semeru. Ngayah. Ngayah. Begitu. Megambel. Begitu. Wih, kencang kan wani. Oh. Onyang luo-luo. Tapi bis cangé sing misi kamar mandi, sing misi WC. Oh, sing misi. Sing misi. Apa kata? Yang biasa ya los. Oh, los. Langsung berangkat. Wah, kéngkén kadén unduké. Kéngkén dong. Ada ibu-ibu ané tua negak duri to. Kéngkén yo. Pak, Pak, mereren, Pak, cang kal ngenceh. Wih. Karena di jalan tol, Oh. kan tidak boleh berhenti. Sing dadi. Langsung saya marah. "Hei, Bu, jalan tol sing dadi berhenti. Bener. Tolong ditahan." Nengil yo kéné, nengil. Langsung cang jalan ngen. Kéngkén kadén unduké. Kéngkén tuh. Mirip ibuké sing kuat nanan cahé. Ternyata yo bangun. Kéngkén. Di jendela yo ngenceh. Rek, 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 rek. Ada petugas. Kéngkén. Mejago, kena pras. Hah. Wih, apa tuh? Kena, langsung dikejar. Uber. Uber. Berhenti. Oh. Tuun cang. Kéngkén. Oh. Kamu ini. Nih. Siapa yang ngeludahi saya tadi? Hah? Mak mekecoh orang. Kecoh. Padahal bawa belus lepek mekecoh. Oh, ndak ada, Pak. Saya ndak tahu kamu ini. Pokoknya ada tadi orang laki-laki. Wah, ndak, Pak. Di sini semua PKK, Pak. Kamu macam-macam. Meperiksa yo, menek yo, periksa, tak, tak, tak. Nak muani ora hango. Tak, tak, ben, won. Mana kamu sembunyikan yang laki-laki tadi? Oh. Pak, di sini tidak ada laki-laki. Oh. Bagaimana, apa namanya? Ciri-cirinya? Ciri-cirinya, Pak. Oh. Pokoknya tadi ada orangnya brewok. Dia berludah. Berpikir cang. Nyén orang brewok. Karena yo ngenceh di jendela kecepatan tinggi. Breh. Waduh. Sakit gedé, langsung cang minta maaf. Brewok sih. Ayo lengah, tonton, ha? Cang sing nyak menjelaskan, tapi cang ngerti gitu. Man kecepatan tinggi. Do jelas nih, tuh cang menghayal, tuh cang demen tuh. Itu kan khusus 18 tahun ke atas, Cai. Itu menandakan bahwa kekuatan wanita dan apa, ide seorang wanita itu sangat kreatif. Kreatif. Begitu nying orang kreatif yang tersentuh. Cang man kalut ges nih. Kalut. Inguh. Jadi inguh. Megaé sing. Hah? Pis sing ngelah. Hah? Ngipi cang. Nyempeno. Wih, milu cai. Ning, gitu. Ning, gitu. Ning, kemo cening. Umah cang kan dauh di Buduk. Kemo cening menangkangin. Menangkangin. Ke Jayasabha. Wih. Hei, gubernur ngelah rumah jabatan itu. Cang orang isin ipian. Oh, apa kata, apa kata, apa kata? Sret. Ngidih bahas bu cik. Alih bunda ditu. Éngkén, éngkén, éngkén. Nyén ya bunda di Jayasabha. Metakon cucu, kemo kan, kemo kan, kemo kan, kata. Kemo cang. Bunda, bunda. Sini dong, sini dong, gitu. Kata cang. Saut bunda. Iya. Sekali kau menjerit kepadaku, Hah? Puyung. puisi. Sekali kau menjerit kepadaku. Dua kali kau akan kutampar. Aku kan ajak kau untuk berbagi dan menyapa masyarakat. Oh, kéto ipian ci. Eh, luar nih. Demen, ya, demen tuh, baluang nih. Nyi, onyang demen, Nyi. Eh, Li, Li tuh jak selalu negatif kan pikiran. Asal éngkén demen bo, Nyi, cang kéngkén cang pikir naé. Li, cemburu kan, Ci. Li tidak boleh cemburu ngajak Raudong, ngajak Kak Gaul. Eh, yén sing cemburuin bisa amah, Nyai. Sing tenang kan, Li. Kalin kepaon kan bo selep-selep poloné. Eh, Cep, ci lupa dengan sejarah. Benar. Éngkén. Kuren ci nu cenik, Kak, manjus-manjusin. Ya, kayang jani, Kak, begitu mandus kuren ci. Ngawag gén, meh, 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 meh. Hijau. Ke peguyang. Udah. Ya. Kremasi. Sing dadi kéto, eh. Li, cang tuh adalah orang yang selalu ingat dengan apa status cang yang saat ini. Oh, nawang Li. Yén Li sing dadi cemburu jak Rahondo, jak Kak Gaul, kenapa? Hah? Cang selalu menghargai perkataan Li. Éngkén. Loh, jani ilo suba nganten ngajak beli. Benar. Ingetan nyén pabesan beli ya. Rahondo ngajak Kak Gaul satmaka cara nyama pedidi. Pedidi. Oh, yén ia mai ngidih tulung, apa ja tagih ha? Bang. Apa kén tagih cai? Bang. Bang kén yo. Eh, kuren ci mula polos. Waktu ci tugas keluar kota, ujan gedé, Kak, melali kumah ci, eh. Hah? Didiané kuren ci jumah cang ngrunguang kuren ci. Oh, coba tetanan. Begitu ngencah boya. Hah? Kak, atah cang ke WC, Kak. Lampu mati takut. Nah, nah, loh, atah, loh, kal atah. Hah? Nyongkok cang di durin sing bang. Di malun cang nyongkok, Pak, di ada apa-apa, pang tepuk, kata ya. Oh, tuh kéto. Coba nyanget-nyangetang cang begitu nyetik nénén. Terlalu cemburu adané to. Yén cang nak selalu ingat dengan apa namanya tugas cang. Seperti dengan apa adané ton pesan dari pemerintah, ada ton pesan ibu tuh kan ada 3M tuh. Iya, tuh. 3M doang. Apa 3M? Pakai masker, cuci tangan, menjaga jarak. Jaga jarak. Oh, yén cang pidan udi bajang 3M masih nawang, Li. Iya. Melali, megaé, melali. Oh, melali mengecang masih 3M. Iya. Memitra, memitra, memitra. Sing dadi kéto. Cang yén jak kuren ci mara 3M. Memitra artinya ngalih sawitra, ngalih timpal gitu loh. Yén cang jak kuren ci mara 3M masih. Éngkén. Embubu, embubu, embubu. Apa embubu? Eh, cang nak lén. Éngkén. Eh, ngajak kuren cang jumah. Hah? Yén ia pesu mengalih gaé, hah? Cang 3M. Éngkén. Melali, melali, melali. Yén ia jumah. Éngkén. Menjangkut, menjangkut, menjangkut. Ya. Ngitung monto kan, ngitung, cang 3M masih. Di saat cang sudah menjadi istri, cang 3M. Éngkén. Nah, M né pertama, mencintai suami. Suami. Yén ngelah panak, ikut serta menjaga anak. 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 Yén kasih sayang cang ngajak ia, biar ia ngelah pis, cang sayang, biar ia sing ngelah pis, cang tetap sayang. Betul. Biar ia jelék kéné gobané, cang tetap sayang. Sayang. Bisi kan nyai jelék-jelék gitu. Gitu, nah, ini kedua. Dua. Membantu mertua. Nah, ini. Cang boren ngajak émék, Tut. Oh, cang nak maketut jumah. Hah? Tut, mani yén Tut suba nganten, kéné nyén carané jak matua. Benar. Éngkén, Mék, yén matua bangun, Hah? Tut pules. Pules. Oh. Adi bisa matua bangun nyi pules? Pang sing mapalu. Pang sing ketemu. Oh, menghindari pertengkaran. Wih, cerdas, Nyai. Yén matua pules, Hah? Tut bangun. Bangun. Hah? Oh, éngkén carané pang Tut sing magonggang ngajak. Benar. Oke. Karena mémén cang to nawang karakter cang. Cang pidan maan kéto. Éngkén. Yén matua bangun, cang pules. Pules. Tau-tauné belus, cang. Ada. Iya. Siam kén matuané. Sing ada kéto. Nah, to kéto. Yén mémén cang orin, yén Tut ngelah matua, apin ya matua Tut galak, apin ya matua Tut polos sayangi. Sayangi. Harus membedakan. Oh, tetap sayang. Sayang, tapi carané ngorin melén. Enggak. Yén matua polos. Yén polos. Ini carané ngorin. Mémé. Mémé nguda koné nyemak gaé kéto, Mé. Maja melali, Mé, kuda né, panak yang empu tetona, cucun Mé tetona. Oh. Kuda Mémé nagih cucu jak ngorang ajak tiang. Wih. Mémé jak ngitung cara kéto, biar mah Mémé melali, melali, kayang nénén odalan di kéné di sanggah, odalan di sanggah. Dah jengaé banten permisi jak meli, meli. Wih. Kuda harga banten 3 juta, 3 juta. Bayah 5 juta. Woi, yén kéné. Oh, yén lapis. Yén kéné nyi mantu gé adané. Apa dong? Keboh nyi. Terus gé, gé. Co, yén matua polos. Yén polos. Yén matua galak. Galak, oh, yén carané. Matua galak, né kan munyi kan matua galak. Yén raga bangun tengah ya pasti pakai di Harus sayangin masih. Oh, sayangin, cuma cara ngorin melenan. Eh, gitu. Kéné, kéné ya matua né di paon né, kéné ngelawan terus kéné, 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 nyamun, kéné bangun apa? Kéné, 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 Wah, kéné, Mé, kéné, gitu. Kéné, kaplang, kaplang, gitu ya ngejang piring, ngejang. Wah. Raga kan nengok uli pintu, sret. Sret. Wih. Kéngkén? Ngelah nyai pintu. Ngelah. Awak mah belularan kéto. Open house umahné, open house. Adi ya? Hah? Adi open house. Sing misi témbok. Tenang, mula buka pintu srét, ya, uyut kan srét, nah, nah. Mémé. Wah, adi kéto. Nah, oh, Mémé. Panggil Nyak Nenggil. Ya pekan awang li, Mémé. Mémé to dek kéto, Mé, apa pikir Mé semeng-semeng, Mé, bangun, Mé. Oh. Cek tidur, naik nyanan tekanan darah tinggi, nyanan stroke, nyanan nyet. Betul. Kena corona mati terus. Ajan, dek kéto, Mémé, Mémé, néné, néné, nyemak gaé apa? Jeg tiang nyemak gaé jam kuda, jeg tiang pragat nyemak gaé, Mémé jeg santai. Oh. Apa bin itungan totoan mah, Mémé mau bubuk jani bubuk. Bubuk, bubuk. Ah, bener. Pang makelo idup matuané. Mémé bubuk mau, bubuk mau, bubuk. Kadang mé sing bangun-bangun. Iya. Oh, bangko ada nyai. Cocok, iya, wéh. Bantu mertua. Sing bangun-bangun. Jadi gitu, membantu mertua. Sing bangun, bangun, bangun kan sing nawang. Tuh, né M né kedua, ané M né ketiga, menjadi PKK. Ya, otomatis nyai menjadi PKK, yang cang kan ndak mungkin. Karena menjadi seorang PKK, totoné jangan hanya dipikir raga totoné jeg gaéné jumah, kan harus kreatif, nawang. Benar, benar. Kenapa? PKK tuh mempunyai 10 program pokok, Kak. Wih, apa kan 10 program pokok PKK? Kita cuma sembilan bahan pokok. PKK juga punya 10 program pokok. Apa program itu? Yé, penghayatan dan pengamalan Pancasila itu pertama. Itu penting. Ané kedua gotong royong, ané ketiga pangan, ané keempat sandang, ané kelima perumahan dan tata laksana rumah tangga. Aget nyapa. Ané keenam pendidikan dan keterampilan. Ané ketujuh kesehatan, ané kelapan mengembangkan hidup berkoperasi. Benar. Ané kesembilan kelestarian lingkungan hidup, ané ke-10 perencanaan hidup. Gol. Oh. Oyong, Nén. Aduh. Hampir cang sing percaya. Aget nyapal. Satu nyi salah, acara selanjutnya sing maan. Hah? Sing tadi kéto. Ini kan berusaha, cai. Yén cang takon 10 program PKK lah, masih cang jawab. Besik jawab né. Apa? Ngensap, ngensap, ngensap. Apa? Kita patut apa namanya juga raga kan mensosialisasikan sedikit tidaknya raga nawang, yén cang nak nawang 10 program PKK. Ci benar-benar bangga punya istri yang sangat kreatif dan inovatif seperti ini. Tapi terlepas dari itu semua tidak akan bisa berjalan dengan lancar program itu ketika kita tidak mendukungnya. Iya. Raga harus mendukung 10 program itu untuk mewujudkan yang namanya Gerakan Nasional Pelopor Perubahan. Ternyata dua kurang. Kita harus selalu bangkit. Iya, gitu. Inilah namanya inspirasi wanita. Apa? Inspirasi wanita. Yén ada, yén né pelopor kebangkitan. Kalau dalam bahasa Cinanya ada semboyan sudah mengatakan. Apa tuh? 自上自點進不倒自。 Apa tuh? Artinya tuh? 不點進不倒自。 Apa artinya? Dong ulang bin sap jangan. Yo, bahasa Cina. Dong ulang. Bahasa Jepang. Di Jepang ada masih. Tutur untuk seorang wanita. Utesu uishi piksin masako. Uzu, uzu. Itu dagang nasi tuh. Ada kéto. Nasi piksin. Oh, itu kan kéto né. Nah, PKK tuh kan cara mara ibu sudah apa adanya kegiatan cara jani né. Benar, menyapa warga, anak-anak, lansia. Ya. Itu kan didukung dengan adanya Rakernas ke-9 PKK 2021. Nah, makanya ada program unggulannya. Apa tuh? Dari 2014 sampai 2021. Betul. Ada program unggulannya? 2021 sampai 2024. Empat. Oh. Ada nih pertama. Apa, Ken? Pak Redi ada nih. Oh, Pak Redi dagang taluh tuh. Ci awak ci dagang taluh, lalapan tuh dagang lalapan. Galak Pak Redi tukang las. Oh, tukang las. Besing taén ningeh anak sosialisasi. Pak Redi, pola asuh anak dan remaja di era digital. Oh, ada anak adan jelemo. Oh. Jangan ada dagang lalap di muka umah Mas Redi. Ya, kéngkén carané jani apa buin raga virtual jani, Li. Kéngkén carané raga totonan harus menjaga anak agar terhindar dari yang namanya narkoba. Iya. Bebas, betul, betul. Gitu, nah, virtual nganggon HP juga harus dijaga. Karena medsos pelih ben nganggo nyanan apa akibatnya fatal. Iya, makanya betul. Gunakanlah medsos dengan bijak. Saja. Yang saya ngai hoax, hoax. Betul. Weh, fitnah-fitnah ke sana ke sini. Irago diadu domba ini yang tidak boleh. Bisa ngomong di sosmed kan. Kéné konéh, kéné, kéné, coba rin magaé. Hah? Apa sing tawang? Kéto, Betul, cara ya kan kéto masih ha. Iya. Coba mara yén cang nolih kéné. Saru ba ya, nyaru ba ya, ing ningal apa, coba lén-lén, cang abo ba nak foto nak luh like-like jak ya to, no. Harus dijaga masih to nawang. Né kedua, né kedua, Gelari Pelangi. Oh. Pelangi, pelangi. Sing kéto, Gelari Pelangi to gerakan keluarga Indonesia dalam peningkatan kualitas pengelolaan ekonomi. Ekonomi. Di zaman jani pandemi né udah ngegaén dia, ha? Harus kreatif dan Liu. Yén cang lah kaén cang. Apa? Cang membantu mémén cangé. Udah. Iya, kreatif medagang lawar. Oh, luung. UMKM, UMKM. Hah? UMKM. UMKM medagang lawar. Dugas ibi, mémén cangé kan maan orderan. Engkén to? Kira-kira 10 karang lawar. Begitu? Kan ayo masak uling semengan. Ah, bos wot masak lawar, metekak suba. Jani kan bertanding. Hah? Bertanding? Matanding, sing bertanding. Atau bawa matanding lawar, ngelah méja gedé. Karena ayo ongkeb, buka baju. Glember. Apa glember? Nyonyoné ngelénténg. Nah, tua kan ngelénténg. Nanding lawar dini, lawar putih, lawar barak, tet, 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 tet. Oh, konyang, tet, tet, tet. Hah? Ané dini suba pragat, ané dini usak. Adi usak, gitu. Uyak kan nyonyoné. Gedeg basangé jemak tali kupas, nasné tegul nyonyoné mara pragat lawaré. Aduh. Kéto nawang, harus kreatif jani raga nawang, cara mara orang, cang toton mesti. Apalagi jani kan ada UMKM. Yén cing lah ada usaha apa di rumah, sudah gampang mempromosikan melalui online. Iya. Ada jani Bali Goes to Mall. Ini tinggal ngamuk kan ibu yang punya gagasan. Oh, itu gagasan yang sangat luar biasa, sing perlu raga ngelah ruko, sing perlu, dari rumah saja iraga sudah bisa menjual sesuatu. Sesuatu. Ini yang harus kita pertahankan dan harus kita kembangkan. Benar. Nah, tuh benar, benar. Nah, ini ketiga jani. Tiga. Aku hatinya PKK. Apa tuh? Engkén? Bung deh, aku hatinya PKK. Aku hatinya PKK. Ayo amalkan dan kukuhkan halaman yang asri, teratur, indah, dan nyaman. Yén suba indah otomatis nyaman. Nyaman. Mulai raga apa menanam sesuatu di halaman raga. Pekarangan rumah. Ya, untuk yang bermanfaat untuk kita. Iya, tanaman hidroponik. Apa dan oh, hidroponik. Tumbuh-tumbuhan. Aduh. Nah, ané terakhir nih jani, ané terakhir nih, nah, keluarga PKK gagah bencana. Kéngkén gagah bencana, Nyai? Yé, raga harus sigap nali gerakan keluarga PKK yang tangguh dan tanggap akan bencana. Oh, pantes waktu kapal di Gilimanuk kelem tuh PKK. Nyi, nggak kemo? Jeneng itu pasti cak kemo cara ningali uli di sosmed kan, Dot. Betawang, cai. Men gagah bencana. Nih kemo, kudang kesilam meneh. Jeneng kesilam. Nah, itu dah gerakan toton dah yang akan mengingatkan kita akan pesan ibu 3M. Betul. Terus diingatkan toton memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan dengan air yang mengalir. Oh, gasné ado nak cuci tangan mengalir mati yo. Adi yo. Adi yo. Di tukad pas blabar yo kéné. Lé, aduh, musibah. Nénén. Cak menghibur alu, Dék. Cak magending malu besik nah. Cak ngemang Li, nénén cang ingin membuktikan apakah benar-benar Li sayang ajak cang apa sing. Gitu, nah. Di antara ajak lu pang sing ningalin mara cang joget cara kéné mara sayang. Nénén sing itu sing sayang ajak cang. Cenang ngelah lagu nawang Li. Oh, gitu. Ci, Kang Yang. Cuma gending jadi. Nawang kayaknya lagu duet aja ibu aja nah. Oh, Nyai duet rusak lagu naé. Ah, né. Dinané jani tiang nginguh padidi. Beli sayang sesai takang ngulgulin. Pasti. Cinta. Ngulgulin hati. Rindu puniki nénédang kasmaran. beli, pantes né beli nyayangin titiang. Nak eluh polos, jegég pengertian. Maniban aing luung né. Kéto pengorbanan tiang, kapining beli, nyayangin beli, yén sing jak tiang, beli sing kelaku, sawiréh goban beli cara kéné. Lemo boyo buron tidak. Aing ngawur aja, aing. Tapi kéto. Dingeh jani, dingeh né. Yén bok tiang beubanan, nu kekak gaul demen. Nyabin kucita bokné ubanan, kak gaul tetep sayang. Kal mati poloné. Yén kulit tiang bekeriput, nu kera hondo demen ngusut. Yén kulit kucitané, tiang bakal nyemak usam. Elus-elus, pang cara hand body. Ah, rancai. Eh, sekan dah, sekan. Kan. Aduh, né, ba jani bin besik apa dék ya orin, nah? Nyai, né, harus secang, apa dék bang, né, nah? Né, ba ilang sek né, apa dék bang, né? Yén tiang sing buin jegég, cara ipidan, nu kegong ngasep sayang. Sayang lah. Sekan. Suksema aturang tiang. Asik. Sampun nyayangin ragan titiang. Dumugi sida langgeng riwekasan, saling sayangang ajak makejang. Kanti umur ngantiang. Kita harus saling sayang. Nah. Rasa sayang cang ajak beli to nak tan kadi-kadi. Tan kadi-kadi kéto. Mungkin jeli nak ngwalé, ngoi, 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 tiang tetep sayang beli. Ngoi, ngoi, ngoi. Nah, yén saja kéto lo. Mulai gelah masih nu sayang ajak I Déwa. Yén suba cai emet, cang masih nyak ngantiang ya. Ai, pragat ngantos ngantiang, gén. Eh, sekadé, bumi jani nak mula genting, kan, ya. Bener. Tapi jangan kegentingan ini kita buat apa untuk merusak daya imun tubuh. Betul, betul, betul. Yén dol bekak sangsaya, bién yén cang ajak ia toto nak romantis, Kak. Bener. Biar di depan umum cang saling congkrah-cangkring ajak ia. Yén di kehidupan cang né nyata to. Kan. Cang tidak hanya memikirkan hidup né jani, tapi cang berpikir né, né, wih, né, né. Wih, wih, ané liwat berpikir. Kayang nyekel ke sunia loka nya berpikir. Iya, ke swarga loka suba pikir. Meh. Kadang yo, yén setiap malam, yén cara bunda kan ajak bapak pasti kéné. Ya romantis, di raga kan harus romantis. Puisi kan yo, yén ajak bapak yo. Yén cang ajak yo nak kéné mapangané maplangsok di kasur né. Di kasur. Kalau né wok to, wok. Do nak kasur ora tikeh plasau. Seset kéné bo. Li, Li. Asem. Li. Ken. Kal malunan mati, Li. Ya, nyai lah. Gitu. Berandai-andai nih, berandai-andai. Beli jani nak kéné, néné, corona nya nawang panjo, jeraga panjo, aja sing kena kéto-kéto nya disakét, jeraga mati, tesulian to. Nya malun mati, Li. Nah, nyai lah, bang sing nguyut. Sing kéto, sing ah. Sing kéto, sing. Ya kéné munyiné. Loh, udah ngomong kéto, loh. Masalah mati itu nak urusan yang di atas. Benar. Yang di atas langsung gedeg tukang bedur. Adi. Yo mending genteng. Adi cang orang cik gitu. Sing kéto. Langsung aja kéné. Gimana? Yén misalné nah, Li, yén misalné cang malun mati, kéto becang orang jak yo. Benar. Nyanan kan Li ngidih raos to, metuun, metuun. Oh, metuun. Anu bahas, oh. Metuun. Oh, metuun metakon kan, yén nak mati kan mesti metakon to. Kebalian metakon to, apa ya kan, nyanan ke kéné ke lisen munyin cangkang. Cang. Oh, oyong nih, ngéné cerita. Konén man ngomong bo kerauhan, nyai. Nyén nih, nyén. Ceritané raga ngalih munyin bahas. Sira niki, sira niki rauh, sira niki. Ngarereh nak alang. Inggih, nak alang, patut. Nak luh nih, nak luh. Nggih, nak istri, nggih, nggih. Nak luh, nak luh. Nak cantik. Cantik kalau munyiné liu, nggih. Sing, jegég nih, jegég nih. Makita nyekok baliané. Orang kan jegég, orang kan. Pragina nih, pragina nih, pragina. Oh, cang sampun rauh, sampun rauh ke. Kucita nih. Aduh, aduh. Nih balian cara sekah nih. Nggih. Ngajum dewek, gén. Eh, Kucita nih, Kucita. Iya, Dali. Iya nih. Eh, Kucita. Ngelek-lek teko, Nyai. Bo aman guminé ya kerauh. Ayo né jak tes, seken sing Kucita. Kucita. Kak Gaul kén, Kak Gaul. Kak Gaul, mai gelut, Kak Gaul. Oyong, né kéngkén né. Dini cang manggelut kurenan cipang. Leduh, Kak. Wah, wah. Dini sakit. Dijan nggih sakit, dijan. Oyong, oyong. Nyai jak bakat nanjén-nanjén kéto, Nyai. Ini sakit, Kak. Aduh, peteng lemah, cang ayin go ngasep, Kak. Aduh. Udah kalen malu anak kéngkén lat né. Teman cang alin yo, Kak. Adi ya. Aduh, cang bé sing suka ngajak yo apa-apa. Sing suka, sing suka, buat papat ngelah panak sing suka, Nyai. Kéto ya, ada kéto kan munyin, Li. Apa, ada, ada. Cang nak pemati, jani dia nak liun munyi, Li. Apa tagih, ada hitung né, ajak kurenan. Nyai hidup sampai mati, Nyai tetep nyelek-nyelek kurenan, Nyai. Sing ada kéto, Li. Hah? Luung-luung nah, ngajak panak nah. Hah? Besik kan tetagih cang, ah. Engkén, engkén. Dong nganten dia nah. Ah. Yén dia malu nang alin berarti ci sing dadi nganten. Ngono dadi atmo, Nyai mikir kéto, Mas. Dong apa cara beluung tengah can ini cara dipergina dini. Wih. Apa jemput jak Arjuna, ah? Wah, Arjuna. Oh, cakap berangkat ke Jerman. Wah, Jerman. Berarti Nyai keturunan G, Nyai. Apa? Geboh. Cenang né wé, di mana nah? Eh, abén nyén cang nah. Oh. Abén. Abén cang. Sing lapis. Tuh deposito li taruh nyang totona nah. Abén nyén cang nyén. Nyai tuh mula ngaé sengsara cang gén, Nyai. Pang pragat cang kéto. Eh, yén Nyai tuh pang sing magenep cagian Nyai iraga yén sing lah apa kanggoang ané biasa. Karena di agama kan ada nista madya utama. Pang sing raga nyanan orang raga kéweh ma agama, makanya orang akan mencari aliran lain pang sing kéto, Nyai. Sing dadi, sing dadi, sing dadi. Ini kok ngasep, totona besik kan pokok itu, cang totona, dong nganten pian tuh. Pragat nyén cang tuh, engkén jemput orang itu, campur jemput ini dari pesawat cang itu. Woi, woi, sadar tuh. Ngeluur. Oh, ngeluur. Ondén man metakon bo ngeluur, Nyai. Cang nodot metakon masalah nganten nih. Eh, enggak lé, enggak lé, enggak lé. Benar, eh. Yén yo malu nang ngalin, bos seken pebesenné C sing dadi nganten. Ah, yén kéto. Oh, yén cang, teselen cang kerauhan. Mati, yén yo mati. Yén cang mati. Iya, eh, cang kerauhan. Eh, oyong, oyong. Ci, ditu, ci, ditu, ci, ci bo mati di balé, ngoyong di balé. Jani cang tuh, ini kan bo yo. Sing, jani cang matuun ngajak kurenan, ci. Aduh, aduh, ngal, ngal, aduh, batis, aduh. Nih, ngéné. Kan kéné aku ngasep kéné. Aduh, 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 Ronda. Ronda. Aduh, ayang, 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 ayang. Mas, cang udiang, net, ci. Dadi balian tuh negak gén, Nyai. Né balian terus, kripit, Nyai. Balian sudah bakso lalang. Aduh, adi kéné bakat kalian kurenan né jegég sajan, aduh, udah bakat kalian. Oyong, Nén, oyong, Nén. Sajan, aduh, adi bakat kalian. Ngéné, ngéné, ngéné. Jegég sajan, aduh. Begitu mejek bungut baliané. Ngéné, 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 ngéné. Hah? Ngéné cekone. Ceritané rauh, oh, oh. Kok ngasep. Kok ngasep. Ada cang kan ngeling tuh ceritané kan cang milu nah, Li, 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 nah, Li. Né, ngéné. Kucita metakon, Li, Li, nah, Li. Aduh, Li, adi kalian yang mati, Li. Loh. Oh, né, ngéné. Kok ngasep. Cara dalang bungut Nyai, ngerangkap Nyai di dia. Kalian ceritané, Ci. Loh, da sebat nah lo nah, aduh, Li, éké cang sing sebat nguda kalen cang, Li, aduh, siksik cerita. Eh, ngeling, siksik. Eh, siksik cerita. Bohong, Nyai. Siksik. Paling Nyai siksik 3 jam kan, Nyai. Sisané Nyai ngelindir mamitra, Nyai. Sing tinggal dah malu isen raos cang jali to nah. Apa kata? Li. Adi kalen, Li. Cara panak kuluk lah. Li, adi kalen, Li. Loh. Eh, gitu. Da sanget ngenahan alona, mula moné pajalan beli lo. Ngéné ngomong. Kok ngasep. Asep, asep. Luung. Loh. Ada pesan jak kurenané, ada. Aduh, liu sing pebesan, Kak. Engkén. Nganten nyén biin alona. Oh. Nyén orang nganten tuh. Kucita, Kucita. Nganten. Adi kéto. Dingeh nah malu Kucita, apa ranga kéto nah, Wak? Oh. Li, nguda Li ngomong kéto, Li. Cang mikir sing nganten, Li. Cang nak mikir Li né nguda kalen. Da nyangatin kéto lo, nak mula moné kéné pajalan beli ya. Beli nak bengayah jani lo. Di jang ayah. Di pura dalam. Jadi apa? Tukang sampat. Rendah pangkat, Ci. Da mikir apa aja cleaning nah. Service. Wéh, Kak gaul. Eh, wo. Ajak nyén melali kucitan, nah. Oh, nah, Kak ngerunguang. Eh, nak manja to, panjus nyén nah setiap hari nah. Oh, nah, nah, nah. Nyengke aja benar Kak ditu ajak ya melali rauh to. Yang. Indang nyén malu nah. Siap, siap. Nyé kijo aja kena rauh to ngajak to, nah, ajak bo. Pang berak begitu nyetik nenen. Oh, nyemen tanjo kéné, Adi. Cang né, Li. Dona beli ngomong kéto, Li. Cang sing nak, sing, Li. Cang sing demen cuma kayak kéto lo. Dona kéto lo, nah, beli nak belas lo. Kéngkén aja pejalan lo, ho. Ngelah ya lo kurenan biar nganten dia. Sing kéto. Nyanan tabungan beli to, nyenanggo nah lo, nah. Nanti metakon cang jani. Modakin panci, Nyai. Metakon cang jani jago ngasep. Suba seken kena Li kéto, Li, kéto suba lo, majalan nak lo nah. Nah, yén bekéto lega kena cang Li. Oh, kéto sing baos sing awake. Lampuk nasné, Nyai. Yén cang, kena. Sing dadi kéto, Nyai. Nggih, makanya kan cang pengorang itu kan hanya gambaran. Pang sing cara realita yang banyak beredar cara jani néné no, Li, sing dadi cara gending néné néné deh. Ané nake sing mapilih. Hah? Wireh di kenehné pamrih. Oh. Ané campah ketepak ngayah. Bani nolak pasti kal banyak. Oh. Mali sing dadi kédon, iya, mali. Irago harus menjaga tradisi Bali juga, menjaga leluhur irago. Kéngkén irago titipkan leluhur itu yang kita jalankan. Betul. Jangan dirubah-rubah. Betul. Nah, irago hidup ada rago ada nama Yaso Kirti, gitu. Sing dadi rago. Jani kéné, nah. Boyo-boyo nyemak gaé. Jani kéné, nah. Kéné. Menurut dari kita harus mengikut serta dalam bahasa sastra, édéng kebisan li jani dini. Oh, Pergub ke 81 sing pelih to, nah. Oh. Édéng kebisan Kak jani dalam mengembangkan bahasa atau ikut serta dalam melestarikan bahasa Bali. Bali itu. Oh, kebisan li, oh. Édéng ini di depan ibu nih. Oh, kéto. Oh, mawignam astu, tathastu sudhamam swaha. Cang nak bang idih buku jak unda. Oh, kéto. Cang maca puisi. Kak nguda, Kak nguda. Né nguda. Berpuisi. Berpuisi. Li nguda, li nguda. Pangaksama. Cang. Hah? Magending. Oyong nén. Hah? Magending. Dija cemara nekat apalan tuh. Nyenon, nyenon, nyenon. Nyenon. Cang magending. Pangaksamaning ulun ri paduka Hyang Mami. Moga-moga natan kekeneng sosot upadrawa. Wah, diatur pira pinten gati kunangi kang kalonira. Mijil Sang Hyang Suniantara ket gelap tumrasta tumreping anusiping randuning Praja Mendala. Gumetar gatin ikang pertiwi tala. Apah teja bayu akasa. Lintang trenggana kateka tekeng surya candra. Bila kau tahu aku mengenakan topeng. Sing nepuk tulisan. Mungkin sedikit menarik. Apa yang kau ambil? Tanda tanya nih. Apa yang kau ambil? Bila apa cicing sing nepuk cang? Cicing sing makaca, cai. Sing matan cang belas, sing bangsat. Sing makaca, sing nepuk cang. Nah, nyanan, nyanan, baca to, Ben. Nih, nih. Iya. Ora lima ratus. Ya, adi ya, tapi ini kan sebagai acuan. Nak ni belajin Kak demen memaca, biar Kak sing bisa maca puisi. Jani kéné, cang bang magending. Wéh, oyong nén. Apa ngidih Kak é gendingin mantan Kak nah? Gending mantan apa? Nak dadong cang orang gending nih. Sing mantan Kak tawangi. Nyén mantané? Nini. Nini nyén. Nini Trendy. Nini Dadong Trendy. Trendy. Nih, nak dadong cang, dadong cang bilang jam gending tuh kan. Nah, tinggal. Apa sih mondok nih? Cang ini magending. Ayo Pak Man nadanya ya, Pak Man ya. Ayo. Asik. Tepang pangraksa jiwa. Pangraksa jiwa. Sampunang grasa-grusu. Kuasan tindak kuangan daya. Sabar, sabar. Tiga beten niki mesti gelis matilar. Irengnya pemerintah manut lan percaya ring pemerintah. Sabar, sabar. Kita bet puniki kasih matilar. Yén Ida Dané titiang sareng sinamian. Raos pemerintah. Nah, nika mawinan iraga manut tinut ring baos pemerintah. Mangda iraga slamet rahayu, kena sareng sami, pikobeté gelis matilar. Nggih. Luar biasa. Nggih. Matur suksma, Pekak. Nggih. Salam saking Dadong Trendy. Oh, Dadong Trendy nih. Dadong Trendy. Mantan dulu, mantan, mantan. Oh, iya. Iya, aduh, sangat luar biasa. Suksma, ya, Ibu. Suksma, Bu, suksma, Pi. Nah. Aduh, ya, begitulah tadi itu, pikobet yang di dalamnya isi pesan-pesan terhadap kita semua, ya. Kita harus saling menjaga, ya. Dan juga, apalagi sekarang ada program dari Ibu, yaitu dari Bapak, ya, yaitu kain endek. Betul. Nah, ini sangat luar biasa. Kenapa endek itu harus kita punyai? Karena supaya menghidupkan UMKM di Bali. Kearifan lokal. Iya, kearifan lokal ini. Siapa lagi yang sing iraga memulai? Betul, betul, betul. Bila perlu ke pura itu juga pakai baju endek yang agak putih kan sangat luar biasa. Enggak masalah. Sing kebaya gén. Iya. Itu kebaya kan produksi sana. Bagaimana kalau di sini produksi Bali? Wah, ini akan maju semuanya. Yang ini yang kita pertahankan. Yén boya Agung Asep ngomong gitu, demen adén. Betul, betul. Artiné cang maan baju baru jani liya gitu. Jani? Nah, nggih. Karena né suba kabanda antuk galah, uling tunian suba ada kodok. Nggih, ritatkala wénten iwang titiang saking STI Bali nunas geng rena pangampura. Pangampura. Nggih, sané kaping untat titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.